Ndikafika kwa inu, ndafika kumathelo. Ndikafika kwa inu, ndafika kumathelo. Ndinu nokha Yawe, mumandikwanila. Ndafika kwa inu, ndafika kumathelo. Ndikagwada kwa inu, ndagwada kumathelo. Andikagwada kwa inu, ndagwada kumathelo. Ndinu nokha Yesu, mumandikwanila. Ndikagwada kwa inu, ndagwada kumathelo. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 7 July 2023, subtopic mzimu onyada. Mwana Mulungu, mundikhululukira pang'ono voice, ndili kumpumalanga mdziko la South Africa, dera lija lotchedwa kuti White River. Ndiye tili ku visitors center kumene kwabwera anthu osiyanasiyana, ena ochokera kwa anzathu wa azunguku, ena ochokera Mozambiki, ende kwasonkhana anthu ambiri. Moti room inayi kwina kukuli angelezi, ndi voice imveka komotsika, koma ndinakukutsimikizika mtima kuti chapa mtima pa Mulungu, Mulungu alankhulanso ku moyo wanu. Omvera, tikuwerenga Genesis chapter number 16 verse number 4. Tiyeni tiwerenge limodzi. Makutsogolera Sarai ndi Hagara. Verse number 4: ndipo analowa kwa Hagara, ndipo iye anatenga pakati. Pamene anaona kuti anatenga pakati, anapeputsa wakuuka kwake m'maso mwake. Ndipo Sarai anati kwa Abrahamu, kusauka nkwanga kukhale pa iwe, ndakupatsa iwe mdzakazi wanga pa mtima pako. Ndipo pakuona kuti anatenga pakati, anandipeputsa ine m'maso mwake. Yehova aweruze pakati pa iwe ndi ine. Koma Abrahamu anati kwa Sarai, taona, mdzakazi wako ali mdzanja lako, unchitire iye chimene chikukomera m'maso mwako. Ndipo Sarai anamsautsa iye, ndipo anathawa kumaso kwace. Ndipo mthenga wa Yehova anampeza iye pakasupe wa madzi mchipululu, pakasupe wa njira ya ku Suri. Haleluya. Ndipo anati Hagara, mdzakazi wace wa Sarai, ndipo anati Hagara, mdzakazi wake wa Sarai, ufumira kuti, unkakuti? Ndipo anati, ndithawa ine kumaso kwace kwa wakuuka wanga Sarai. Haleluya. Time pamenepa. Omvera, dzulo tinali pano, timanena kuti ku dziko kuno kuli mzimu wa chisokonezo, mzimu wosokoneza zinthu, ndi zinthu zambiri zasokonekera chifukwa cha mzimu umenewo. Sarai dzulo Poona kuti nyengo zalimba, mavuto akula, and dzaka zikupita kumapeto, munthu upita kokalamba, akumuuza mamuna wake kuti Mulungu anatseka mimba yanga. Izizi anangochita choganiza, chifukwa chodziwika nchonena kuti Mulungu amadikirira nthawi, koma muganizo lake analingalira kuti Mulungu atseka mimba yake. Ndipo anali ndi wantchito, anali ndi kapolo, siwa mtundu wake, mu Igupti. Akuntenga mu Igupti mdzakazi kumpasa mamuna wake Abrahamu kuti agonane naye. Mulungu anatilankhula dzulo kuti ichi ndi chisokonezo mu pulogalamu ya Mulungu yokhudza banja. Mamuna mmodzi asayerekeze kugona naso ni mkazi wina. Mkazi wakeyo ngokwanira pa china chilichonse, kakubereka kasakubereka, koma mkazi ameneyo ngokwana. Koma Sarai adabweretsa chisokonezo, kutenga wantchito, kutenga mdzakazi si mtundu wake, sakumdziwa, wa mtundu wa Chiijipiti, ndi kumpasa mamuna wake. Chisokonezo. Ndetso timanena kuti olomwe ndi chifundo bwanji, kaya mumapereka bwanji, osayerekeza kupereka mamuna, mudzalira. Mamuna sitimapereka, and ndi chibwana cha mchombolende. Mamuna sitimagawana, sitimampasa wina kuti atantenge mawo ndibweresera, ayi, sitimabwerekana. Kaya winayo mamuna wake adachona, kaya winayo mamuna wake adapita kuti, and sitimapasana kuti basi batenga mamuna wangayi, kaya khale nzako bwanji, and sidzimatheka, sidongosolo kuntenga mamuna wako nkumpatsa wina kuti ushu, and nkuwapatsa lumo kuti tapangani, bolani mwana apezeke. Ichichi ndi chisokonezo, ambiri akulira. Dzulo wina anandipatsa umboni, ati, "Abusa, ine zidandichitikira zimenezi, and mkazi wanga ndi amene adandiuza ine kuti nditenge ng'ono wake. Ah, darling, ng'ono wangayi mtengeni, ng'ono wangayi mutengeni." Ati zitachitika, banja dasokonekera, gwede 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 gwede, dzinthu sayenda. Believer, Mulungu sasokoneza, Mulungu ndi adongosolo. Mkazi mmodzi, mamuna mmodzi. Dzulo timanena kuti akanatha Mulunguyo kuchosa nthiti zokwanira 8 nkudzipanga azimayi nkumpasa Adamu kuti awa thana nawo, ugonjese dziko, ubereke mwansangansanga. And nthawi imene jatu, tamverani, nkuti alipo Adamu yekha. Haleluya! Ndimafuna ndilize khwerere ku dziko. Chisokonezo ichichi chakula. Azibambo, kugonana ni mkazi amene sali wanu ndi chisokonezo, ndi chisokonezo. Ku dziko langa kuli kanzeru kena kache kakuba, eh? Kanzeru kena kache kakumidima. Zipembedzo dzina zachita kudzuka kuti sivuto, tikhoza kukhala nawo ambiri mbiri. Ati mmene mukuoneramo nyengo imene tili ino, akuoneka ngati amuna wangochepa, azimayi wanga ambiri. Tifoti azimayi wanga ambiri, tikuyenda kuti titenge mitala, aliyense akhale nawo kandi atatu atatu, kandi anayi anayi, chifukwa enawa ngati sakhala pa mitala, ndi kuti enawa adzafa choncho opanda mamuna. Iwe, chikukukhudza ncha? Chikukukhudzani ndi chani? Banja sitimakwatirana chifukwa chomvera wina chisoni. And banja sitikukhala pa banja chifukwa chokuti ni maganizo anu kapena maganizo a munthu. Timakhala pa banja and tili pa banja chifukwa kuti Mulungu adavomereza kuti kukhale mabanja, ndi mwiniyo ali ndi dongosolo ya mabanja. Ayi, ayi, ndamukwatira mkazi wake mkaziyi chifukwa chakuti ndamuona akhala nthawi itali sakukwatidwa. Udamulenga ndiwe? Udamulenga mkazi ndiweyo? Ayi, ayi, ndamukwatira chifukwa ndamuona kuti ni mwana wamasiye, ndiye ndamchitira chifundo, chisoni, kuti asakhalekhale ekha, ndiye ndangontenga chifukwa sankakwatidwa. Aliyense akamalengedwa ku dziko kuno, Mulungu amakhala naye cholinga, and pali nthawi imene Mulungu ayikiza pa mwana wamasiyeyo kuti adzapeza banja, adzakhala ndi wake wake. Kuti ku ena amene muli ndi akazi awiri awiri, mwatenga nthiti za ena, ndinu anthu ophangira, anthu opanda chisoni, anthu opanda chifundo, moti ena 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 kusakasaka akazi awo, inu mwatenga nokha akazi 4, akazi 4 nokha. Nzanu wina alibe, akusakasaka, kupempherabe, mkazi wake mwamtengera. Chinzimu cha chisokonezo, chisokonezo. Ndamukwatira chifukwa chokuti ankasowa mamuna, ndamvera chisoni. Adakuzani ndani kuti banja timakwatirana chifukwa choti tikumverana chisoni? Mudadzitenga kuti? Mudawerenga pati kuti wina ukamona kuti mamuna alibe, basi udzimvera chisoni, udziphatikiza ndi wako? Chisokonezo, chisokonezo. Ndinena pano, azimayi ena akulira chisokonezo chimene iwo adachiyamba okha. Adavomereza amunawo nkuwapasa mkazi wina. Pano mkaziyo ndi amene ali pa banjapo, iwo adathamangisidwa. Ena ulira, adali amunanga, koma ng'ono wanga, ng'ono wanga adandilanda mamuna. Chibwana. Ena kulira, ena kulira, mamuna uja adali wanga, koma nzanga, nzanga adandilanda mamuna. Chisokonezo mudayamba nokha. Darling, uyu ndi nzanga, ndaphunzira naye, koma banja akusowa, mtengeni tikhale awiri. Mwina madera ena sidzimachitika, koma mwina mudzimachitika, dzimachitika. Kanzimu aka kamitalaka, kamitalaka kalipo ndithu. Haleluya! Koma chikuti khudzapa chikuyamba ndi mkazi, chikuyamba ndi Sarai ekha kumtenga mamuna ndi kumpasa wina. Believer, ichi ndi chisokonezo chimene chidachitika. Amene adamva kwawa kwambiri ndi Sarai. Mudzi amene chidachitika, atatenga pakati, atatenga mimba, munthu oyamba kunyoza ndi Saraiyo. Atangotenga mimba Hagara, Baibulo ikunena kuti adayamba kunyoza, adayamba kutukwana Sarai, adayamba kutukwana ndikuyamba kumpepusa, adayamba kunyoza. Ife ndife akazi enieni, tabwera liti pano? Haleluya! Believer, lero tikukambirana mzimu wonyada. Sarai atamtenga Hagara kumpasa Abrahamu, atatenga pakati Hagara, adayamba kunyada. And kunyada kumayitanitsa mwano, kunyada kumayitanitsa kukula mtima, kudzimva, kuderera. Hagara adayamba mwano, Hagara adayamba kuderera, Hagara adayamba kunyoza, Hagara adayamba kunyada. Kumuyang'ana Sarai, mimba yake ilise, iye kaidali ndi miyezi ingati, kani miyezi 6, nsana uja atauchola, ndi akumuuza Sarai, akazi ndife tabwera liti pano? Pompaja mmene adakukwatirira Abrahamu, pompaja mpaka napano, olo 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 kupita pachabe palibe. Olo mwezi umodzi kuyimirira. Mwezi wina uliwonse period, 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 mpaka nakukula. Ndikadakhala ndine, akadakumana ndine kalekale, bwenzi Abrahamu ali ndi ana ambirimbiri. Iwe siwe mkazi, iwe sungabale, iwe mwana sudzamuona, iwe ukadzabereka kaya moti kuti ndiwe mkazi, ndikukayikira kaya udalengedwa pari. Ndikuganiza kuti padali mawu amwano ochuluka amene Hagara adanenera Sarai, zoti ndiwe mkazi, ndiwe mamunanso, ndikuti uli mwina uli mpakati mpakati, mkazi iyayi, mamuna iyayi, mwina uli pakati pa cholengedwa china. Tikupase dzina latsopano, chifukwa ukadakhala mkaziwe ukadatenga mimba ngati ineyo. Adayamba kunyoza, adayamba kutukwana, adayamba ulalara, adayamba kunyoza, adayamba kunyada. Mzimu uwu onyada, mzimu uwu wa mwano, mzimu uwu olalarawu wadzadza ku dziko, wadzadza. Omvera, amene akuyamba kunyozedwa ndi Sarai. Zinthu zimene ekhadazichita zikuchita kuoneka kuti zidali m'maganizo mwake. Amene akumva kupweteka ndi Sarai. Ndikunena ndi angati ku dziko langa, chisokonezo mudachiyamba nokha, lero mumva kupweteka. Sinu mudauza amunanu kuti apange zimenezi? Lero bwa suyu ayamba kukuzunzani. Ndikunena ndi ambiri ali pamitala, koma mkazi wachiwiri akuwanyoza, mkazi winayo akuwalalatira, mkazi wina amva pweteka. Believer, believer, chisokonezo, chisokonezo si chabwino. Mitala si zinthu, mitala, mitala palibe. Mundimva kaya? Wina sadzakunamiza kuti, "Ah, mitala yanga ni mitala yabwino kwambiri, ndipo mitala yanga akasanga magwirizana." Bodza, bodza. Palibe mkazi pa dziko lonse lapansi amene amakondwera ndi mitala. Olo chipembedzo chawo chimavomereza mitala, koma palibe mkazi amene amakondwera kuti akhale ndi akhale mamunake akhale ndi akazi ena. And zimangochitika chifukwa cha azibambowo, kuti chinzimu chachigololo chapanikiza, chamamatira, amapita beka kwadira akazi enawo, ngakhale mkazi wawoyo kuchipembedzo chawocho amavomereza wamkulu yoteroni oyambayo, nkunena kuti inde tateroni, koma mkati mwenimweni samafuna. Kulibe, kulibe mzimayi, kulibe ku dziko lapansi amene amasangalala ndi mitala, kulibe. Ndinene ndinu amene muli ndi mitala, akazanu oyamba samasangalala nazo. Olo amakuonetserani mano kumwetulira, koma sizimakomera. Ndinene ndinu akazi achiwiri m'mabanjamo, zimene mudachita kuvomerezani mamunayi kuti mukhoza kukhala awiri kapena atatu pa banja la nzanuyi, nzanuyi sakukondwera nazo. Olo mumadyera limodzi, kaya mumavala zofanana, mitala inatu anthu amavala zofanana. Tivale lero masuti onse, masuti olingana. Alero tivala masiketi, masiketi onse abulu, abulu okokha masiketi, nkumayenda ngati apati akazi abambo bandawa banja takazawo amuhango, mayi muhango awa. Anthu nkumana, koma akazi awa amavala zofanana, amakondana. Ndinene pano poyera, mkati mwa mkazi woyamba muli nkhondo, sakuzikonda, sizikunsangalatsa. Olo mmagulira awa buledi, awa buledi, tamverani, winayi sizikunkomera ndipo sizidzankomera mpaka nakalowa m'manda akudandaula. Sizabwino, sizabwino. Chinzimu choyipa, chisokonezo, chisokonezo. Baibulo ikunena kuti Hagara adanyada, Hagara adadzikuza, Hagara adayamba kumtukwana, adayamba kumnyoza Sarai. Adayamba kumpepusa m'maso mwake, kupepusa Salai. Amene ampasa mpata ndi Salai, amene ampasa gawo ndi Salai, kuti Hagara akhale oyembekezera, amene adavomereza ndi Salai, koma akunyoza amene adampasa gawo, amene adampasa mpata. Akunyoza, akunyoza, kunyada. Mwana Mulungu, uku ndikunyada uku. Amachitatu chomunyadiratu, muna kumuyandikira, waona, wayiona mimba, mwana akugunda pompano pompano, ndikubala, ndibala pompano, umuonanso mwana, umuona. Believer, nthawi inkuti asanabale amanyamwano, asanabale amachichita chipongwechi, asanabale amanyada chonchi, asanabale amamutukwana, amamunyoza Salai asanabale. Muganiza atati abereka, pamudzi pamene papakhala bwa? Mimba chabe ya miyezi 6, koma chipongwe imene chikumvekeramo. Atati abereka, believer, ndifuna muganizire, akangobereka Hagalai, kodi Salai akhala pa mtendere? Akangobereka Hagala, kodi adzanyozedwa bwanji Salai? Akangobereka Hagala, kodi padzakhala pabwino pa banja ili? Kodi saonda, sadzimangirira Salai? Haleluya! Kunyada. Kunyada. Ndinene wana Mulungu, tisamanyade, tisamanyade. Pali zinthu zina zimene tidadzipeza, zimene tidapasidwa. Ena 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 mulina umachita kudzana kuti ichichi pakadapanda uyuyu mpata umene ine ndinalibe. Osanyada, osanyoza and osamakula mtima. Mzimu onyadawo wasautsa kwambiri, kunyada. Hagala ukunyada chonchi, mamuna ndi wako, mamuna wa mwini, mpaka na kunyada chonchi, mamuna wa mwini, mpaka na ukamanyoze mwini banja, mamuna wa mwini, mpaka na ukamaende mwa matukutuku chonchi, mamuna wa mwini, wa mwini, ungafike pa level amene mamuna wa mwini kunyada chonchi. Mzimu waononga zinthufu, kunyada, chinzimu chonyada. Lero ku church bwa, anthu akumanyada, kudzimva, kudzimva, and zotsatira zake, tamverani, umathamangisidwa. Mudziwa chimene chidanchitikira Haga? Kanzimu akakatakwera, adapsa mtima Salai mpaka nakufika kwa Abrahamu. Kusauka kukhale kwanga, kusabalaku kukhale kwanga, kuumaku kukhale kwanga. Abrahamu, chachitika ninji? Ndachimwa chani? Mdzakazi uyo wa ku Ijipiti ine kumpasa iwe kuti mugonane, mubale, ine ndidalakwa? Ndachimina chani? Tamverani, Salai adalakwa pamaso pa Mulungu kupereka Hagara kwa Abrahamu, koma Salai iyu sadalakwe kwa Hagara. Ndimafuna mundimvetse pamenepa. Pamaso pa Mulungu Salai achimwa, koma kwa mdzakazi uyuyu ndiye kuti adanchitira chabwino Salai, and sadayenere kunyoza Salai, sadayenere kumunyadira Salai, sadayenere kumulalalira Salai. Adayenera kumulemekeza. Asisi, zikomo, mudandipasa mamuna. Asisi, zikomo, zikomo, mwandipasa mpata ndikhoza kukubalirani, zikomo. Akadayenera kumuchapira, akadayenera kumusitira asisi asisi, akadayenera kugwira ntchito zonse, kakumukolopera asisi. Sakadayenera kunyada, koma aranyada, aranyoza, aralalara. Akubwera Sarai kwa Abrahamu, wamona mdzakazi wa ku Ijipiti. Mu Ijipiti ukaza kuti angakulemekeze mu Ijipiti, utenga mamuna kumpasa mu Ijipiti, ukundziwa wa mwano tu ni mu Ijipiti uyu, ngwa mwano, ngoderera. Mu Ijipiti si mu Yuda. Mu Ijipiti, mu Ijipiti sadzaonena. Mu Ijipiti ngwankhanza kwambiri. Mu Ijipiti ndi mu Ijipiti uyu alibe chifundo. Ni mu Ijipiti uyu kupha akhoza kupha. Ni mu Ijipiti uyu kunyada kukhala kwake mwano, adakulamo mwanomo. Ni mu Ijipiti uyu, ni mu Ijipiti mbumba ya Farao, vyana vya Farao ivi vilibe mtendere, mdzukula mtima kwambiri mu Ijipiti. Haleluya! Baibulo ikunena kuti Abrahamu adati, "Ali m'manja mwako, dandipasa wekhatu, mchitire chikukomera, mchitire." Pompopompo Sara yakuti, "Choka, unganditukwaneni, ungandipusiseni, tiye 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 tiye, choka choka choka!" Thamangisa na mimba yomwe, "Pitako." "Ah, mimbayi ndikhalayo bwanji opanda bambo?" Achati, "Choka, ungatukwanene, unganinyozene, ndakuchemwera chani? Unganinyozene, unganyade paine?" Ana Mulungu, mzimu wonyada umatichosesa pamalo. Mzimu wonyada umatipangisa kuthamangisidwa mu ofesi. Mzimu wonyada, enano enano kunyada, muli pa ntchito koma mumanyada, kunyadiranso bwananu, chifukwa Hagala bwana wake ndi Sarai. Muli pa ntchito koma kunyada, bwana kuzani ntchito, kagwere ntchito yakuti pano. "Ah, ah, ah, ineyo mmene ndilili muno." Iniyo kuti mwata akukuzani nthawi yobwera ku ntchito, koma kunyada. Chinzimu ichichi chimathamangisisa munthu pa ntchito. Chinzimu ichichi, chinzimu ichi chinchoyipa, chimakupangisa kukhala okulukutika, kunyada. Enanu enanu muli ma ministry, Mulungu adakudalitsani ni mphatso. Enanu mumadziwa kuyimba. Ndi mumadzimva, kunyada. "Ah, ifeyo timayimba bwino kwambiri, ifeyo tikapezeka pamalo, pamalopo pamachita kutentha, pamachita kumveka kuti pafika munthu wamkulu, moti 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 ine ndikapanda kupezeka ndikuti sizimayenda." Chinzimu chonyada chau chau chauhagalahagala chimathamangisisa pamalo. Ana Mulungu, tili limodzi. "Ah, sindipitako ku msonkhano yayi. Ine ndikangosowa akuluakulu, mona dzikasokonekera, mona mona." Anthu aja akapita, iye akatsala, akangobwera nkwafunsa, "Bwanji, zayenda kumeneko? Zayenda kumeneko?" Anthu akuti, "Zayenda bwino." "Ah, sizingayende opanda ine, ife ni mashini." Ndinu mashini. Mulungu adzusa ena inu mulipompo. Mulungu akuthamangisani, Mulungu achita nanu. Ndilankhule ndi inu achinyamata, inu a praising team. Mzimu wonyada umakuthamangisisa pamalo. Mulungu adakupasani kaluso kodziwa kuimba keyboard, mumayimba guitar. "Basi ndipita, sindipita kumeneko, tione ngati keyboard yawo kayimbirani ndani." Inu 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 inu, Mulungu si munthu. Ndiukamba ndi ena kundivomereza, "Abusa wa keyboard wathu adatinyadira kwambiri ku msonkhano, sindipita nawo." Mpaka na anthu kusaka munthu wina thukuta ili. Kunyada kumeneko akadza kuthamangisa, akadza kuchoka, I mean, sadzakudaliranso. Mumayimba gita, mumayimba drum, musamanyade. Ena kunyada kwambiri, "Anga sindipasa zakuti, sindipita nawo." Kamulemekeza Mulunguko, kumtamanda Mulungu mpaka nakunyadira? "Ah, sindikayimba nawo kumeneko, ah, sindikapita." Ena ena ndolalikira, chinzimu chonyada. "Ineyo ngati sindipezeka amwene, ndikuti kunsonkhano kukusowa wina ogawa message, chifukwa kuno ndikuntunda kwina, ndikuntunda ino minus Jesus, ineyo ndikuntunda." Mulungu adakupasani luso, adakupasani mphatso zolalikira ndi kuphunzitsa mawu a Mulungu, mwamba kunyada. Ndilize khwerere onse amene kamzimu konyada kamapeza, Mulungu amathamangisa. Ena kale zidali ziphona, koma chifukwa chonyada Mulungu adalanda mphatso. Pano akhoza kuwerenga Baibulo likusowa message, mutu sangaupeze kuti aphunzitse, chinzimu chonyada. Ena ankayimba bwino kwambiri, mawu anthetemya, koma chifukwa chonyada Mzimu Woyera Mulungu adathamangisa. Pano mawu awo akayimba ngati apa simungavomerezenso, kunyada, chinzimu choyipa. Ambuye atithandize. Mwana Mulungu, tisamanyade. Bwanji tikumanenso Mande? Ndikali kumpumalanga, dziko lija la South Africa. Tili ni msonkhano kuno ku White River, ndipo tikuyamba usiku mpaka na Sande. Tipemphere. Atate, mwana wanu muthandize asamanyade, asamazimve, adzikuopani. Mudampasa zonsezi ndinu, koma asakhale onyada. Mpangeni akhale daliso. Mdzina la Yesu Khristu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.